Zoo na, nyob zoo cov phooj ywg txhua leej txhua tus, hnub no ces peb rov qab tuaj mus teb na, tuaj mus cab xav pos thiab mus kwv ncej na, thiab peb mus khawb qhov hav zoov xwb os. Neb sawv daws nrog peb mus ua ke os. Kuv tus txiv tsev xyab kawg mus qhov no rau tid deb deb. Es lub nra no mas hnyav twb sab tas tas thiab no na. Pub nrad yog kuv phaub qhov kuv ntxuav muag, pub nrad tus hav dej nrad, ho tus dig dig pas ntawd ces yog kuv me os. Dej loj na, yog lub hauv dej na. Ho qhov no ces yog los rau pub nram qhov es lawv cov me nyuam yaus lawv tuaj ua si os. Lawv tuaj ua si es ua zom zaws es dab tsi ne poob tsag ntawd na. Qhov yog lub hauv dej peb hla qhov no mus rau sab pub tid na. Peb los sis ua ke os. Los ces kuj yog es tus ntses pas nais loj tiag tiag, kuj muaj 18 lub. Tab sis mas yuav ib qho me es los cov qe, xab phob cov qe kiag xwb ces kab es muab rau es cov tham rau ntses lub me nyuam tham me es ces kab maj lab ib tham. Tus ntses xwb ces kab maj lab ib ntau tiag. Tab sis los qab tshaj plaws ces yog pluav no xwb thiab. Rau peb noj na, ces noj tib cov qe ntses qab qab xwb cov phooj ywg na. Noj qe ntses qab tiag. Tsis muaj kua txob thiab no tseem nyuaj huv si, yog tseem muaj ib qho dab tsi ntxuag thiab tsis muaj kua txob thiab ces zoo nkaus noj dab tsi los tsis qab dab tsi li. Twb muaj mov tsau tas thiab na. Peb kuj noj noj zaub noj noj mov tas no ces kuj yog tsau tas thiab. Suav me thiab niam dab laug lawv ob peb leeg lawv lam ua tej kheev qhov no kom tas xwb na. Mov tas ces yuav mus them teb thiab yuav mus kwv ncej laj kab thov kev. Koj ces kuj tsaus ntuj na, tsaus ntuj lawm thiab ces yuav npaj ua hmo noj. Peb tej qhov twb yog lub no na, pob pob tas zog li os, rau peb lub tsev tas siab li os lawm. Nyob tau kho siab thiab nyob tau meem txom kawg nkaus li os. Tus txiv tsev tab tom mus ce dej ua mov rau zog na. Kauv, kauv mas los heev tiag tiag li. Laij, laij ces nqa pais mas. Pais na. Muab mov no tso ntawm qhov cub os. Peb lub chaw pw lawm, haib tiag tiag, pw mos mos ib ce tas zog. Sab sab ne. Ces npaj no tuaj tsis nco qab yuav dej qhov no tuaj yom. Mov tso qhov cub ces ib pliag dej npau npau los kua ces mam li muab ncu na. Ua mov yam li ua mov fais yom, mov lauj kaub na. Qhov no ces yog zaub, xyaw hu xyaw qhov me nqaij me es tuaj nyob pem teb pem hav zoov no ces tsis muaj tsis noj ces yuav ib qho me nqaij me me es tuaj noj xwb na. Es koj tsis muab hlais tej ua tej ua qhov lus lus na. Yog kuv me no. Los na, nrog peb noj mov. No peb noj mov zuaj zuag li no na, noj mov ntxuag nqaij. Tab sis nyob pem hav zoov ces noj tsis tau mov li os, lam muab qhov nqaij me me ais no los ua ntxuag xwb noj tsis tau mov li. Qhov nyob iab kwv ncej sab sab na. Ntawm na, ntawm no peb noj mov ua ke os. Hnub tshiab, cov ntawm hnub tshiab peb noj tshais os. Luag ncauj luag nplaig, tsis pub kwv txaij kwv nraug, tsis pub suab quaj suab nyiav, qaib coj tab npua coj ke los raug peb cov niam tub sawv daws lawm, los noj pov hwm pov yawm yuav los ua yaig ua luag. Muaj hlob peb yuav hu hlob, muaj yau peb yuav hu yau lawm, noj los yuav los ua yaig ua luag yuav pov hwm pov yawm lawm. Es no tes nqeeg na, txiv qab tiag, me koj tsis hais es qhiav xwb los. Tau siav ces nyob twj ywm na. Yuav mus khawb qhov ncej os. Dij mas thiaj li. Thiab peb noj ua ke na, cov phooj ywg sawv daws. Txoj nej kev tod cov nej xyoob tod yog tias tsis muab tho no tsis zoo kwv li os. Yog kuv tus txiv tsev tab tom tho kev kom kev dav es peb kwv ncej loj kab os. Yuav li koj ua ntej a. Txoj kev zoo no xwb, twb los nag tas no thiab mas nplua tiag tiag li os ib tsoom phooj ywg sawv daws. Qhov ko yuav ko ne. Peb pawg ncej ces kuj yog pawg no na. Zoo tab sis mas hnyav tiag li. Pawg ncej no muaj yog 60 tus. Tab sis tag kis no hnyav lawm. Tam sim no ces kuv tus txiv tsev tab tom npaj kwv pais os. Hnyav kawg kiag na. Xub pwg o tas li. Kuj kwv ib qho deb tsawv thiab, mus pab mam li kaum tawm ha 20 nas this no rau puag tid thiab. 10 ha 15 nas this tej thiab na. Txog ntawd mas coj mus tsij lub hnab riam ntawd. Ua zoo ua nplua nplua chob neeg na. Pais lawm. Tam no ces kuv ho kwv kuv li thiab so, tau kuv ho mus kwv kuv li thiab so. Kuv lawv qab rau tias peb xa xa nce hnub no ces kuj puv qhov ntawd thiab ces cov puag tid ces tseem suav ntau kawg na, tab sis tsim cov ntawd yog tias txaus lawm no ces cia cov ntawd nws nyob nws tid tso thiaj li laib xov lawv qhov. Ces kuj yog tav su 12 moos thiab ces peb los ua su noj. Kuv tus txiv tsev los loo ua su noj, kuv tus txiv tsev los ua su noj. Saib peb tus vauv ua su peb noj. Ua dig iav na. Npaj tos saib es ib pliag yog tias ua siav es npaj los nrhiav peb noj ntxuag dig iav os. Tam sim no ces kuj tau su siav ces los nrhiav peb noj su ua ke na. Cov no yog cov pov taib kuv tus txiv tsev ua no ces tso peb tus hauv nab loj los ua su noj. Tus hauv nab loj no tus ua su rau peb noj yog tus no. Ces los na, cov phooj ywg sawv daws los nrog peb noj su ua ke os. Xav xav nce lub no mas sab tiag, kwv puag tim qhov plooj loog puag tim laus. Hnyav tiag tiag cov ncej os, kwv tas ib tav su no ces xub pwg o tas ho rooj ntshav tas li. Ces los na, lawv twb noj noj lawm os, saib kuv me mas yog tus noj ua ntej tshaj plaws ntag, tshaib plab rawm. No kuj yog tus dab laug thiab yog tus txiv tsev no ces peb tuaj khawb qhov ncej thiab tuaj tswm ncej ne, xa tag rau qhov no. Pem no ces tab tom es pib tswm tswm qhov ncej na, tswm rau kom ceev tab sis ntuj los nag av nplaum thiab khwv li tswm lawv tsis ceev li, lawv tsis khov li. Rau qhov av nplaum nplaum. Tam no ces yog kuv phob thiab tus dab laug nkawd tab tom khawb qhov, nkawd tab tom khawb qhov ncej ces nkawd ke khawb ho peb ke tswm los mus, peb twb tswm puag pem ub pem los mus tseem tshuav ib kab qhov rau puag nrad hab. Qhov no yog ib nrab, tab tom txog nrab. Muaj nplej hab. Nej cov lus Hmoob ntsuab hais ne? Yog. Muaj nav nplej hab tus. Ua kuv niam hais tshaj kuv hais tsis laib. Ces peb khawb puag pem los txog qhov no na. Khawb puag pem ub pem los txog qhov no. Ces tswm tau tus no tas ces peb yuav mus so xwb os. Rau qhov tias kuj tsaus ntuj kuj yeej tseem tshuav qhov no rau nrad kuj yeej tshuav tsis pes tsawg tus yom. Tshuav pab mas nej kaum tawm tus xwb thiab tab sis sab dhau rau qhov tias kwv cov ncej no mas cov ncej no hnyav tiag tiag na. Hnub no peb xeem kwv cov no thiab xeem khawb qhov tib si ces kuj khawb leb qhov kuj tswm qhov ncej kuj faus qhov ncej thiab yom. Ces nws tsuas ua tau li no xwb ces kuj tseem tshuav li ob peb lub qhov yuav khawb qhov no rau puag nrad tab sis sab dhau ces yuav li no ua ntej tso, tag kis peb mam li tuaj khawb ntxiv na. Tag kis tso peb ho mam li tuaj khawb ntxiv. Kuv yuav tsis thaij os, tas lwj lwj tas li os, tab sis mas kuv yuav yees me me no ces tag kis kuv mam yees me ntsis ntxiv xwb na, rau qhov tias xov tooj los fais kuj yeej tag thiab ces tuaj tau ntau hnub ntau hmo thiab ces ua yus nyob deb deb zos thiab ces tsis muaj chaw txhaj xov tooj li na. Nyuj los los qhov no kawg nkaus li os. Ces li ntawd na, peb mam li sib ntsib dua kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tag kis peb mam li rov qab mus ua ke dua na. Hnub no ces kuj yog hnub peb yuav ev xov pos rau pem thiab yuav mus cab xov pos yom. Hnub no ces pos pos li, ntuj no pos pos ces xav mab pos huab tiag tiag mas nkaus li. Cov Hmoob txheej puag thaum ub peb cov Hmoob tseem nyob toj toj siab puag thaum ub ua liaj ua teb yeeb ces, ua teb yeeb ces pos huab niab no xwb na. Kho siab tiag, tej no ces pos huab tiag li. Puas tas nws kuj tsis tau pos mus no tab sis chim no ces twb pos los txog tej no, pos huab tiag tiag. Nyob tau kho siab zim xwb kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. No ces kuj yog peb lub tsev na, peb kuj rauv taws rau qhov hauv xwb. Ub, pos huab tiag tiag li na, tsis pom kev li. Pos huab tshaj plaws li os kuv ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus. Ntawm no ib pliag peb mus Cab xav pos li cas kuv mam yees me me ais me ntsis rau peb saib ntxiv na. Tam sim no ces peb tuaj cab xav pos na. Ha, thab nqa txuas tuaj. Tseem nyob hauv no. Tam sim no ces peb tab tom cab xav pos. Los kuv pib cab ces cab ib txog ntej xwb na. Yog kuv phauj tab tom rub xav pos, tab sis muab qhov no txiav kom laib me ntsis. Twb cab puag pem no los, cab puag pem no rau puag nram no lawm. No ces peb kuj rub, txoj no yog txoj thib peb na, tshuav txoj thib plaub. Tab sis kuv yees me ntsis no kom peb ua rub txoj thib peb no rau peb sawv daws saib yom. Peb twb rub puag pem ub puag pem los, rub puag pem los txog qhov no. Ces qhov no rau nrad ces kuj tshuav tsis tshua deb heev. Tus txiv tsev tab tom cab ib kaub los txog saud thiab, txoj xaim thib plaub. Vauv, koj ceev kawg yom vauv yom. Ha, xyoo ua cas? Haus dej, de kom muaj dej kom haus. Ntsia ntsia tau dej ua ib siab ho. Ntawm no kuv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws, tsom me me ais no xwb xov tooj fais tag nrho ces yuav pib kawg. Yees lawm me me ais no rau peb saib txhob xav li cas na. Es peb mam sib ntsib dua lawv nyiaj lawv zaus, kuj yees tsis kawg thiab rau qhov fais xov tooj tas ces yees tsis laib ntxiv. Ces peb sawv daws sib ntsib li no na, es lwm zaus peb mam sib ntsib dua.